Banjir bandang terjadi di Bondowoso, Jawa Timur dan mengakibatkan 200 keluarga mengungsi. Banjir guys, banjir guys, banjir meluap guys. Banjir bandang di Bondowoso, Jawa Timur melanda desa dan jalan utama di Bondowoso. Banjir terjadi akibat hujan deras di dataran tinggi Pegunungan Ijen yang menjadi kawasan hulu Bondowoso. Banjir terlihat menggenangi sejumlah jalan di Bondowoso. Ya, ini sedang banjir lumpur dari arah. Sejumlah warga harus dibantu menyelamatkan diri untuk meninggalkan rumahnya yang terjebak banjir. Ketinggian air yang bercampur lumpur ini sekitar 60 cm. BPBD Bondowoso masih belum merilis perkiraan kerugian dan kerusakan akibat banjir yang terjadi di Desa Sempol, Kabupaten Bondowoso. Pasca banjir bandang, pemerintah Kabupaten Bondowoso mencatat 200 rumah terdampak. 3 orang diketahui terluka akibat peristiwa ini. Pihak pemerintah Kabupaten Bondowoso, Jawa Timur mengevakuasi warga karena khawatir terjadi banjir susulan akibat hujan yang masih terjadi di kawasan lereng Ijen. Pemkab Bondowoso juga memberlakukan masa tanggap darurat selama 14 hari. Memang masih keadaannya sekarang ini masih mengevakuasi korban-korban yang terdampak. Untuk kita evakuasi takutnya ada banjir bandang susulan sehingga mereka ditempatkan di tempat yang aman, dan juga kami sudah mengupayakan dibuka dapur umum malam ini juga. Dan tadi sudah dilaporkan tim reaksi cepat kita, utamanya bidang kesehatan, sudah standby, ada 20 tenaga medis dan juga paramedis yang sudah diarahkan di sana.